Confirm yes. Confirm senior interns. That's all. Egento giatogechire mono naende buna abalimu nkeri ng'a twarorire abachumbe, abanasiasa, abanto bare ebirogo ao ao, bagotara ase amatanga, ase emechango, ne chimeyega ao ao, bakoenena amarube gochia ase abasani babo, na abaamate babo, ne chigirlfriend chiabo, bono etokumeti ng'a bono intwe Nyasaye oito. Nigo are omoke kobua Nyasae bw'abande, nigo ekogera abana bande mbare aba graduate 2022. Abanto bande iga amo ase komenya bagotire, ebakorete esukuru gose 2016, bare under internship. Omwana onde ogocha esukuru 2022, ochakire koria omoshahara omonene, akore bono ochakire korageria abanto, Intwe tosinyire korageria abanto baito. Chifamiri chiaito echi chichandegete, abaibori baito bagotorigereria batorora buna ebad omen, ase eng'encho tori konyara kobakonya, na intwe ntobwati kobua ase eng'encho egento tokoegwa ekerege. Ase amarieta, ingoroku buna Evelyn Ongwacho, korwa Kisii County, Kisii South Sub County, omwalimu o Kiswahili CRE, nonye nakorire esyllabus ya ya integrated science eyio ntabete trained. Bono nde na omoichano omonge sana egekogera naetwe riruba ria inde under internship, naetwe riruba ria internship, eri riarikire ng'a one year non renewable meaning tintakeiri koirana naende under internship contract eyio ntakeire gosoa under PNP, under permanent and co and pensionable terms. Bono, inkoboria egovernment yaito eyio echigete egendete goteba ng'a ne nerigete abalimu 56,000. Nkai abalimu abwo bare inche egekogera tindikiri, baria barikire mbaria ba permanent and pensionable bare aba abalimu around bataike nonya nonya 10,000. Bono egovernment eye iga eywo echi eywo eywo egoeta round goteba ng'a abalimu mbarikire ntomae ntotakere kobabuna ki, abalimu aba nkai bare. Ntobwate CS Machogu, Machogu nere namaete abalimu what they are undergoing. Bono under primary section, ama amang'ana togoetera iga namang'ana amakong'u sana. Ayio toko tokorangeria egovernment enyare gocha erore amang'ana ayio, enyare koo konyarekebisha. Bono goikera iga abwo egento na nachika goteba nkeri ng'a, onye by January 2024 ntori gosoa under permanent and pension bono ntori koba confirmed, ntori ko renew the contract eyio mogoto bakonyara koba bagototebia because the letter is very clear, no no renewal or no confirmation. Ng'a eserekari eye yaito yabeire enkong'u Go come out clearly etoerese ng'a ng'ai tokoboka January tokogenda gochia. Kero twarigetwe ja in February omwaka oyo, rirube riaito eriarigetwe ng'a by the end of the year omweri bwa omwaka oyo December eye, econtract eyio yaito nkoera yarenge. Mambia bwakire ntomaeti ng'aki buna ekoera ng'ai togochia. Rigoso ndiri ng'a iga iga gati twakanirwe ntomaisa go apply egasi ende yonsi, ntomaisa go apply ase eng'encho intwe already noo tore ime. Riswali ndiri ng'a. Aba bande batigeire korwa magega batigeire baapplyire, babeire abalimu bare in permanent and pensionable terms. Intwe abanene bwabo no twatigaire totigarete iga aria ase chi primary school twatigaire tore under internship terms, chi contract chibesa chire chinke kabisa. Eki totagete bono iga eserekari ecome out clearly etotebi neke, January buna bogoki they should give us, babwenerete batoe amarube aito in permanent and pensionable terms. Our our able cabinet secretary Machogu you know what is happening obwenerete osokie amaruba aito ya abalimu aba bare internship onyasokie amaruba aya bono iga December otoe amaruba aito a permanent and pensionable so that January buna tokoboka togende esukuru tomaete the terms of work toboke tokegenda esukuru tomaete ng'a egasi togochi gokora is in order with the pay we are going to receive. Ase eng'encho abalimu aba baito bare magega iga iga, etotosegete iga aria ase primary school, ntwatrainiri gosomia ororo in the first place, but eserikari egacha egatotebia omotaro oyo o CBC mpaka tonyong'ere ororo. Intwe buna abanto abaigweri, tokagenda mpaka Ansari, togateba nabo mwataka tokore igo, togakora egasi, twanyekorire very diligently, very religiously, totabapingeti. Lakini bono iga ekero egoika bono iga, they are silent, They are leaving us in a limbo, ntomanyeti ng'aki tokobwenera kobokera, abwo noo rigoso rikong'era. Totagete totaete abwo bategerete bono iga, Machogu, the, the TSC, Macharia, o come out clearly, what is the, the plight of these abanto aba ko employed 26,000 in Kisii County bare 1369, what is, what is the fate? Ng'ai bakoboka bagochia January kere bwakire? Etotagete toboke tore confirmed, ntotagete toboke batotebi ng'a to renew e contract, it is wrong, teri igo ase constitution, e constitution egototebi ng'a e contract ekoba one year non renewable, yaani etari koirorwa, one year non renewable. Abwo twachagete February twakorire. Bato confirm bono iga, tong'ee egasi January ase omoyo oyomo. Eki nakio abanto bonsi pi batagete bono iga.